Hola, somos el Grupo 1 y hoy os vamos a explicar 3 procesos. Los 3 procesos son: proceso de ajuste de la señal de entrada a nivel nominal, proceso para enviar un canal de entrada a los módulos de salida grupo y máster, uso de la conexión inserto. Este es el esquema de conexión que vamos a utilizar durante todo el vídeo. Las fuentes son un micrófono dinámico Shure modelo SM58 y un reproductor CD. Como paso intermedio contamos con una mesa de mezclas Altair Electra 32882 y un procesador de efectos. Como receptores tenemos un equipo PA izquierdo y derecho y un monitor. A la hora de conectar vamos a utilizar un cable balanceado con conectores XLR macho y hembra, en los que conectaremos un micrófono, el sistema de PA derecho e izquierdo y un monitor. Un cable para señal estéreo RCA-TS para conectar el reproductor de CDs y un cable I con conector TRS y TS que servirá para nuestro procesador de efectos. Conectamos a la línea 14 una señal de micrófono dinámico. Seguimos el recorrido de la señal que pasa por los botones de energía Phantom, Pad y Line. A continuación, el potenciómetro de ganancia, un botón de inversión de fase y los sectores de igualización y auxiliar. Llegamos al panoramizador y después tenemos el botón PFL. Pulsamos este botón y la señal será enviada a un búmetro. Con la ayuda de nuestros cascos, la ganancia y el búmetro realizaremos un ajuste a nivel nominal. Mientras un compañero habla por el micrófono, nos colocaremos nuestros auriculares y le daremos volumen a estos. A continuación, pondremos una mano en la ganancia y observaremos el búmetro. Ajustaremos la ganancia hasta que la señal ronde los 0 dB. Entonces desconectaríamos el botón PFL y ese canal estaría listo para su utilización. Si se tratase de una señal de línea, que en este caso hemos conectado los canales 15 y 16 para utilizar un reproductor de CDs, pulsaríamos en primera instancia el botón de Line. Si se tratase de música, pondríamos la música en su punto más elevado, para ajustarlo a ese nivel y que la canción no llegase a saturar. El ajuste a nivel nominal de todas las señales de entrada, seguiremos el recorrido de la señal en su canal hasta los botones de L, R que corresponden con el máster y los botones que distribuyen números del 1 al 8 en pares, es decir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esos números se corresponden con los grupos a los que podemos enviar la señal. Asignamos el canal 14 al grupo 1, 2 y a LR. Los canales 15, 16 a LR y subimos el fade del canal 14, 15, 16 del grupo 1 y del máster. Al grupo 1 tenemos conectado un monitor, por lo que la persona que se encuentra con el micrófono puede oírse a sí mismo a la vez que habla. Además de que lo escuche el público, ya que la señal está saliendo por la señal máster conectada a un sistema de PA. Introducimos en el canal 14 un cable I en la conexión de insert hacia un procesador de efectos. Al tener un cable I, la señal del canal es interrumpida, por lo que si no está el procesador funcionando y retornando la señal a la mesa de mezclas, no llegará la señal al canal para seguir su recorrido. Una vez encendido el procesador de efectos y seleccionado el efecto deseado, así como su ajuste, la señal ya modificada volverá al canal y proseguirá su recorrido con normalidad.